Mariknan ti panagkidit ti darum manipod iti kusokos no dipwel iti Lawaga Public Market and Commercial Complex. Sigon kini Vice Mayor Carlos Fariñas mismo nga ti OIC Market Master Jun Miguel iti nakitaw iti tulong iti opisina na iti panakarasyon ti danom iti tangke iti tiyandaan iti Lawag City tabasiten ti malda nga supply iti danom. In baga ni Vice Mayor Fariñas nga napandanay kabil iti nagresupply da iti danom iti tiyandaan tapos sakit saan problema iti adda iti free section ken kasama iti wet section iti tiyandaan iti Lawag City. Nakamat pa iti Vice Mayor nga segon iti BFP sanda marusupplyan ti danom iti tiyandaan gapot adu pagkasapulan iti agdama iti manarimaan nga Fire Prevention Month. Kuna ti Vice Mayor manarimaan tatantin da panangkit kita iti long-term solution para pelang kada to'y para supply danom mga sangkit di nga iti mismo nga lokasyon na kitsyandaan. Kaya bindas pa iti ren ang pangalan that supply nga agturong iti market. Tiya pa ng salita ni Vice Mayor Carlos Fariñas sekang iti reto'y nabanag. Bueno po din makita tayo met ako ka dito yung tiyempo ang unay nagtututun ket si Ditwell dito pulo po si City Hall ni Chendana po ket awad kanomet nga bukod na nga danomet so nag-request ni JOIC head the market tayo po na po Jun Miguel na mabalik po tulungan nga mag-resupply ti ganong kapod na DJ kano tangke ti BS ticket maugutang kanomet at ado kanomet yung delibera by the BSP. So napanakita po nga nakipapinulong kada kwada at hanggang namin mabalin na amin na track po all at once mapanijay na po na emergency po dala sa nakastagay so masapol na may schedule na lane ako. So ikakala pa nang i-pipe supply on call basis pa lang ako at i-refer po dito itong session itong masters po makita di long term na solusyon na. Dito market tayo po may antiti location na kasi Glancy Padsan River ako kasi Padsan River na po pinapugutan na naugutan kita no mismo matapos tayo lang nakita mo kasi ano tayo na ikanti long-term solution na hangang mang-rely ti agdel-deliver na tangkya. Hindi ka naman, Idol Joan, naman di pinashare iti market talaga nakapsot iti rumwar nga danon iti gripo nga agapo iti tangke no sabay usada iti tiyandaan talaga makapsot. Adan na iti nagumong, adan ti balde nga pugurnoan datan masabol da isumeten iti panawsar da tanom ken talaga nga natipid ti panawsar da hang iti nabuslon. Tapos mukha mo na iti pagkasabulan nga danom iti tiyandaan iti asyurat iti Lawag. Sapay la kumatay, dumapa nga daan iti tangket tumulong da. Tapos gusto kita adda iti nakasagana nga usaran na iti taga-tiyandaan no panawen iti panagusar iti tanum. Idol Dennis Gabriel Alipio, Tatak, Aramen. Idol Dennis. Yes, Idol Joan. Ayan ti bubundan ko Iti mismo nga sir tiyandaan iti dipwel iti tiyandaan Idol Joan. Awan nga tami ti plano da nga kaslang ano tawag nan karsanda di ba no di gid nagkakauna ket kasyetiar aramiden da. Balik usukos ngamin dati ni palok nga tubo Idol Joan. Naunag deto isa daga po ng hamakarsan tubo nga dijay ito uray ko karasang kuspodigan talaga no basit ti level na talaga nga basit iti rumar agubog Idol Joan. DJ laeng ti paggapuan ti danom awan ti sabaling koneksyonen wenno augmentation kumamit no pagarigan na matikagan ton detoy di kat awan tolatan Idol Dennis. At damat detail niya ti nawasa ti inuwat Idol Joan. Ngunta ko na ako nagdanda ko sa kita basit. Talaga kita adala iti individuals nga nag-itap iti linya iti privado. Ngayon ito yung public market kita supplyan kuma iti
tiyandaan tilawag to siyempre agup-upa dito ang yung pasira tamet agabot mangrulugin di tikag so nga basit ti maalang adanom kada to ako suno dipwel iti tiyandaan tilawag city. Ket karugrugi paylaeng wenno matapugan tay to paylaeng detoy summer season Idol Dennis dikat ad-adanton ket digiti masungad nga aldaw no kumaro pay detoy sitwasyon. Wan iso tati antisiparan iti city government mangkita tayo iti long-term solution. Tabi kasi kita saan problema anytime, any season iti tiyandaan iti Lawaga City. So kadigiti na dumala, digiti nagdaldalos kita siyempre masabot madalusan. So nga inot iti panangkita gigalmangan digiti agdaldalos iti tiyandaan iti nakita natipid hangatay na buslon. Di pa na usar tapos nga masaysayang dati danong usurenda iti iti tiyandaan Tilawag City Idol Juan. Okay. Damag pala man iti market Idol Dennis Gabriel Alipio Tatak Aramen.